Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuini June thla ni 10 ahcun tualsung thuthang hrekkhat le thuthang cahram thannak kan nei ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nak in in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. Kanpalet ih kah awknak ah ralhrang mi pakua an thih thu. Chin ramkulh Kanpalet peng ah ralhrang le mipi kilhimtu pawl cu June thla ni 9 ah an kap aw ih ralhrang mi pakua an thi ih hriamtuar an tam, tiah CDF Kanpalet in an tarlang. Ralhrang 182 cu Kanpalet peng Letmun khua kiangah CDF Kanpalet thawn an kap aw ih The Youth Force, Saw Kyaukhthu, PDF Nyaungyan, Saw PDF Battalion pahnihnak YRPA in an va bawm, tiah theih a si. Kah awknak hi zing nazi 10 ihsin 11 ah veikhat, simlam nazi 5 ihsin 6 tiang veikhat tiin veihnih an kap aw ih ralhrang mi pakua an thi ih hriamtuar an tam. CDF Kanpalet le ṭangtlang hriamhrei kai pawl cu thi le hriamtuar an um lo, tiah an sim. Ralhrang pawl in operation an tuah ruangah Letmun khua ih tualsungmi zaten beunak hawl in an tlan. Ralhrang pawl in Letmun khua ih innzuat ṭilva tamzet an thahsak, tiah theih a si. Ralhrang lam thi le hriamtuar an tam tuk ruangah mipi cu ralphaw ah an hmang ih an kai. Letmun khua ah bu an khuar, tiah theih a si. Tamu ah kah awknak a sosang. Mipi kilhimtu pakhat in zalennak hrangah a nunnak a liam thu. Tamu peng Kunṭaung khua kiang ih ralhrang sakhan cu mipi kilhimtu pawl in an va kap, tiah theih a si. June thla ni 9 zing nazi 10 ihsin simlam nazi 6 le khuai tiang hrawng Tamu le Kale lamzin ah mipi kilhimtu le ralhrang an kap aw ih ralhrang lam a thi le hriamtuar an tam. PDF Tamu Battalion pathumnak ihsin mi pakhat in ram zalennak hrangah a nunnak a liam ih mi pathum in hriam an tuar, tiah theih a si. Tamu Myini Kung ihsin ralhrang pawl ih ralthuam tum kahmi cu khuasung inn hnih ah a tla ih thi le hriamtuar an um lo. PDF Battalion pakhat sakhan lamah ralhrang pawl in an nor vivo, tiah tualsung thuthang ihsin theih a si. Sunvu ten ralthuam tum an kap. Zan nazi 6 luan hrawngah Sawbua veng palinak ih um inn hnih ah ralthuam tum kahmi a tla. Thi le hriamtuar an um lo, tiah tualsungmi pakhat in a sim. June thla ni 8 zan nazi 10 hrawngah Kunṭaung khua ih ralhrang mi 16 umnak sakhan cu mipi kilhimtu pawl in an va kap ih ralthuam a thlau awk tuk ruangah dung an sip sal. Ralthuam tum in kan kap ih sakhan laksak dingin kan va naih vivo. Ralthuam tum le auto meithal in in rak kap ruangah dung kan sip sal, tiah mipi kilhimtu Tamu Battalion pakhatnak ih Buba Man in a sim. Minit 15 sung hrawng an kap aw ih ralhrang pawl in 60 MM le auto meithal in an kap ruangah sakhan va naih vivo cu a ol lo, tiah a sim. Tamu peng, Yanlemphai, Panta, Sitakong, Myini Kung pawl ah ralhrang le mipi kilhimtu PDF Tamu Battalion pakhatnak, pahnihnak le pathumnak, MFA, BSO, ABSDF le Pakapha ṭangtlang in an kap aw, tiah theih a si. Atu fang kah awknak a sosang ruangah mipi kilhimtu pawl in mipi theihternak an tuahmi pawl cu mipi in thlun cio dingin PDF Tamu Battalion pakhatnak ih Buba Man in a sim. Atu ihsin ralhrang thuneihnak dokalnak ah nunau pawl cangvaihnak timi thuthang cahram thannak kan nei ding. Ralhrang thuneihnak dokalnak ih cangvaihnak ah nunau pawl nuntu khuasak dan thu RFA ih cazin a lakmi kan run lo than ding. RFA in cazin a lak khawmmi ahcun 2021 February ni 1 ni ihsin December ni 31 ni tiang ralkap in thuneihnak a laknak kum khat sungah mipi duhphorhnak pawl ralkap in thazaang hmang ih an donak le thahnak pawl ruangah nunau 102 an thi. A thimi nunau pawl lakah kum 70 luan ihsin kum 5 karlak an si. February thla ah mi pathum, March thla ah mi 33, April thla ah mi 10, May thla sungah mi pasarih, June thla ah mi pariat, August thla ah mi pariat le September thla ah mi pasarih, October thla ah mi paruk, November thla ah mi paruk le December thla ah mi 10 an thi. Cuvek ih an thih hleiah Kaihtong tlangpar hriamkai hmunram ah sahimnak hawl ih feh pawl khal in an tumtahmi pawl tiang an tlansan. Ralkap in thuneihnak lak ruangah le mipi an kaih ruangah an tumtahmi pawl zaten a siatsuah thluh, tiah thawnginn sungah thla 6 sung a ummi Tuisi Nginguttaw Tamaka Mya Phuehchuk ih Ma Myo Myo A in a sim. Thuneihnak an lak hlan ahcun hnaṭuan ding a tam zet. Shuipi ta ah worker center ka ong duh, training center ka tuah duh, tampi tumtahmi a um. Kei cu Iyawari ramṭhen pakhat lawng hmatpungṭin ka tuah man. Rangoon ramṭhen le Manli ramṭhen pawl cu ka ngah hrih lo. Hnipuan ṭhinnak lamah ramṭhen dinhmun tiang thleng dingin, ei in thilri lamah ramṭhen thleng dingin, thilri kuatsaknak lamah ramṭhen dinhmun thleng dingin tiin amah le sinak vekin group kan din rero. Cun dan pawl rem dingin tampi timlamnak kan nei. Hnaṭuan neitu le hlawhfa social dialect puai pawl timlamnak kan nei. Kan thuruahmi cu thuneihnak an lak ni tiang khual ka tlawn lai ah Myanmar thufim ah a um. A thawk ihsin thawk sal ding timi kha kei cu zero ihsin ka thawk sal ding, ziangahtile kaih ka tong, thawng ka tla. Cutikah ka hnaṭuan pawl ka tansan ṭheh, hnaṭuan nei lo ti a si lo. Thla 6 tiang ka ṭuanmi hnaṭuan pawl ka cawl thluh. Cutikah hnaṭuan pawl zero in ka thawk sal. Atu lawngah thawk dingin ka zuam sal. Asinain tui caan ah zianghman ti a theih lo. A hleice in pawlkom sungtel ka si ruangah tuah a theih lo sinsin. Atu fangah cu zero dinhmun ah ka um, tiah a sim. Senhmuh zung pawl le hlawhfa pawl tam sawn umnak Rangoon ramṭhen Shuipita peng ih hlawhfa pawlkom hruaitu Shuipita myone ah a lo tama tamaka phueh Ma Myo Myo A cu myopia tapeih hruaitu ih a tel ruangah SAC ralhrang in pukma 505 kai in April ni 15 ah an kai. Insein thawnginn ah thla 6 zikte a um hnu September ni 21 ah a suak sal. Shuipita ralkap sakhan ih an hrem hnuah Insein thawnginn khalah ni 45 an kharkhum, tiah Ma Myo Myo A in a sim. Mandalay nunau lamzawh hruaitu kum 23 mi Ma E Mi Aung Aung cu hremnak tam zet karlak ah ralkap thuneihnak do sin dingin harsatnak phunphun lakah a zuam sinsin. SAC ralhrang lam ihsin in hawlnak cu a rei zo, asinain ka address hi kan dung naite lawngah felfai tein an thei ruangah ralhrang tam zet in in ra hawl. In hawlnak thuhla cu tam zet a um. Inn lam thawn khal pehtlaih awk lonak a rei tuk zo. Fiangten ka sim asile dothlengnak tuah hi ka duh lo. Atu ahcun hmunkip ah kan relh. Kannih cu duhphorhnak tuahtu pawl kan si. Kan thlennak hmun ah duhphorhnak cangsuak ding cu kan ṭuanvo pakhat a si. Mipi cangvaihnak cu pehzom in kan tuah. Cutikah remcannak inn, a himnak inn ah kan um ih mipi cangvaihnak pawl tuah bet ṭul dinhmun pakhat ah kan um. Nunau pawl lak ihsin Ma E Mi Aung Aung vekin ralkap thuneihnak dokalhtu an um vekin hrekkhat cu hriamhrei kai ih dothlengnak ah anmah rori an tel. Hminthang zet Kalemyo Tahan tapeih ih rak tel. Hriamhrei kai dothlengnak tuahtu Kale GTC phunsang tlawng ih kaṭhika siamah pakhat, kum 40 mi Daw Yati Ong cu tlawngzirhtu le hriamhrei kai ih dothlengnak tuah cu ziangvek khalin a mil aw lo nain rampi umtu dan zoh tikah tuvek ih do dingin i nor a si, tiah a sim. Thuneihnak an lak hlan ahcun zirhtu ka si. Ka hrangah hmailam ih ka tumtahmi cu Lahe khua ah asoya nipi ngia ṭhetdan caungah ṭhawn aw ih hnaṭuan dingin timlamnak ka nei rero. Atu cu ralram hmun pakhat ah ka thleng. Sivai tuamhlawmnak ka bawm. Hivek dinhmun ka si ko, tiah a sim. Siamah Daw Yati Ong cu ralkap in thuneihnak a lak hlanah Sagaing ramṭhen Naga hmunram Lahe khuapi ah ṭhawn ih hnaṭuan dingin a tumtah nain atu ahcun a hramthawk ih a tumtahmi pawl tlansan in PDF ralkap sungtel pakhat ih poipeng si tuamhlawmnak ah tel. Amah tel in ram pumpi ih um GTC pumcawm awknak tlawng ih zirhtu mi 300 kiangkap khal ralkap in thuneihnak a laknak 2021 February ni 1 ihsin CDM cangvaihnak ah an tel, tiah Daw Yati Ong in a sim. Ralkap in thuneihnak a lak hnu thahmi le hremdan bang aw cingin nunau pawl cu an hrem hleiah nunau mipa sinak lam hmuhsuamnak khal an tong, tiah NUG ih nunau mino le nauhak lam wanzi zung ih wanzi sangtu Ma E Tin Zam Maung in RFA hnenah a sim. 2014 mipum cazin ahcun Myanmar ram mipum million 50 hnak ih tam lakah nunau mipum million 26 hnak ih tam an um. Nunau pawl lak ihsin mi ralṭha pawl cu ralkap in thuneihnak a lak ruangah rinlopi in thimkhuazing lakah a hramthok ih an tumtahmi pawl pumcawmnak hnaṭuan pawl tlansan in ralkap thuneihnak doletnak ah mipa pawl thawn bangran tein hmainortu lakah an tel a si. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khalin kan lo sawm. Kan lungawi.